ক'ত আছে বাৰু? হা? আপোনাৰ কোনফালে বাৰু ৰাইট? এইটো লাইন এইটো। এইটো ৰাইট হয়। আগতে এইফালে হয়। DLO মাতিলে যাব। এইটো ৰাইট নে লেফ্ট? অ, আচ্ছা, এইটো নাছিলে। হা? অ, যাম, হা। Left, Annatham left to serial 117. তেওঁ বিয়া কৰে। সুধিলে, সুধি দিছোঁ। চাই দিব। Vote nangpidunlo dak Basic Junior School, dak Town Committee Office anung anatthu Diphu. Nangtheklonglo dak abang ingsamjinsi do pini. Arni ta sopik apotlo ne, son ne mas ingsamjinsi do. Monit ta non abang line ta ding-o-e. Adap koson ne nangji ne mo arni angsam do-o ta thekbom. Lapen non netum karjulong ke dak Disobai adung, Ramsa Pothar pu adung malom alam rigging kaselamji aphan bor-ilo ruling party atum. Lapen Hamri pu adim ham, Dima Hasao tatu haladak ta riggingji aphan keklem bor-ilo pusi pu lapen Hamren inut ahem abang ke tove ahem ta kephri damji lason ta klemlo pusi pu la ruling party atum kapaphereji aphan. Seta non ke APHLC atum phereredet le. Athema nelitum si ong munak lo mati lapu je. Lasi nelitum matha ke khei kacherai lapen longri kacherai alam si nelitum ke kacheron kachedan apot jo. Bang ason kali, hemso nangpipo dei, son nangpipo dei pu chak thap akam kali dia mati di. Nelitum abang ke khei longri atum cherai nangho pusi nelitum kachesong apot jo lasi inglong arat atum an ke nelitum alongsi nangdun paklo pu abang nelitum chini. Lapu jo. Lasi kehaiji ke theklong pusi nelitum matha. Nelitum lakh tho pusi mathalo. Athema Karbi kedo-an ke nangpidun-etpo mati. La along alo, hala tribal atum dolang, lapen Khilonjia Ohomia atum dolang, lapen Adivasi atum dolang, alanglitum anta, ha Assam Plain District anta amethang alongle lapen amethang akhei kevir anatthu si dambomlo, hala chechinilo. Lasi non ke regional party nangvekji pusi alanglitum ta pulo. APHLC kangtangnei lapen ningje dak ut, ningje dak haidet abang nangji pusi alanglitum, Ohomia atum anta netum along nangdun toi. Dima Hasao pen ko-an vote longji? Dima Hasao pen netum matha 70% longji pusi arnisi, Daniel Langthasa mata ningje. Kuki kedo-an atum la Kuki lapen Hmar atum abang, nelitum alongsi do-etlo lapen ke jasemet, Dimasa atum abang ta hala panchayat bikok apot amatsi aning jangje-olo, lasi panchayat binangne puke nelitum APHLC atum si hangkong. Netum a-local emethang a-panchayat si do nangji pu netum hangkong atumlo. Servan Kep, Raji Naisokho, Tulsung Vaisa, laheihui si do nangji pusi netum hangkonglo. Lasi nelitum alongsi non nangdun toilo. Nangdun-etlo kadokave ta. Nangdun mane nangcherapdun saisel. আৰু হামৰেণৰ ওচৰতো ৰিগিং হ'বলৈ বিচাৰিছিল বুলি ক'লে। আৰু ইয়াত আমাৰ, ইয়াতো, কি পথাৰ হয় এইটো, ৰামচা পথাৰ, তাতো ৰিগিং হ'বলৈ বিচাৰিছিল বুলি শুনিছোঁ, কিন্তু আমাৰ মানুহে বাধা দি দিলে, এইটো অপ'জ কৰিলে। কোন দলে কৰিছে প্ৰধানকৈ ৰিগিঙৰ? Ruling party, rigging কৰিলেতো ৰুলিং পাৰ্টিয়ে কৰে। আমাৰ মানুহ আৰু ৰুলিং, ৰিগিংটো নকৰে। কংগ্ৰেছৰ? কংগ্ৰেছটো বোধহয় একোৱেই নহ'ব নেকি? ফেক্টৰ নহয়। অ, ফেক্টৰে নহয়। বাকীখিনিতো ফেক্টৰ নহয়। এনেই মিছামিছি খেলিছে তেওঁলোকে। আপুনি এনে আনুমানিক কিমান ভোটত জিকাৰ এতিয়া সম্ভাৱনা আছে বুলি ভাবে? আমি প্ৰথমৰ পৰা চাই আছোঁ, এই পপুলেশ্যন ভোটাৰ্ছ হিচাপে চালেতো আমি 5 লাখছমান পাব বুলি আমি আশা কৰোঁ। Thank you, sir. Best of luck. Best of luck.